Já, ágæti fundarstjóri, Friðrik og aðrir gestir. Það virkilega gaman að sjá hversu margir eru samankomnir hér í dag. Ég get alveg játað það. Ég átti nú ekki alveg kannski vona á því að við værum jafn mörg og raunber vitni en það góðs viti og ég fagna því sérstaklega. Það sem sagt mikil ánægja hjá okkur í GECON að vera með ykkur hér í dag. En þessi fundur eins og fyrir kom inn á sér nokkurn aðdraganda. Það eru hugmyndir að fara í vinnu af þessu tagi innan ferðaþjónustu geirans og jafnvel annarra atvinnugreinar sem að mynda svona stoðina í íslensku atvinnulífi hafa nokkuð lengi verið í gangi. En það því að hann var að tala það fyrir að menn hafi talað mikið að þá hann kannski öðruvís úr garði gerður og sama settur margir aðrir. Hann talar ekki bara, hann framkvæmir og það kom vísir að þessu þegar hann safnaði saman nokkrum tugum sunnlendinga innan ferðaþjónustunar og upphófst mikil barátta að vinna styrkingu innviðagreinarinnar frá Ölfusi að Höfn í Hornafirði. Mikil stuðningur myndaðist við þetta víðast hvar, en til að gera langa sögu stutta þá vatt málið upp á sig og við fengum ábendingar að gera þetta bara víðar heldur en bara á Suðurlandinu. Og undir þetta var tekið. Það voru lykilaðilar í ferðaþjónustu sem að höfðu líka frumkvæði að þessu máli sem skipti miklu máli og smá saman fjölgaði hópnum og þessu ári eru núna ég hefði skrifað hér 30 aðilar, síðan í gær heldur sem komnir 40 í dag, þannig að þetta er mikið að vinda upp á sig. Það fyrirmyndin að kannski þessu á vissan átt svo vinna sem við höfum átt innan jarðvarmaklasans og jarðvarmageirans og einhver ykkar þekkja og menn hafa hort aldrei til þess og þetta byggir á hugmyndafræðinni klasasamstarf og klasastjórnun. En þá erum við komin að málu, hvað eru klasar og í hverju klasastjórnun fólkin? Þetta mjög mikið notað hugtak. Í fyrsta lagi þá mjög mikilvægt að gera sér grein fyrir einu. Klasar, þeir eru ekki búnir til. Klasar eru til, það að segja. Og allra síst geta stjórnvöld búið klasa til. Það mikil misskilningur sem víða Hins að þurfa að vera forsendur fyrir hendi til hægt sé að tala að klasar geti þrifist. Þetta er bara beint úr hagfræðinni. Þá þarf framboðslið sem eru náttúruauðlindir, hæfni, kapítál og slíkt. Þú þarf eftirspurnarlið, síðan þarftu gangvirkið og síðan þarftu skildleika við aðra klasa og hvernig þræðirnir eru innan í tengslu við aðra í atvinnulífinu. En það alveg ljóst að klasastjórnun og klasauppbygging eru hugtök sem mikið eru notuð og þessi aðferðafræði, svo má segja, kom fyrst fram á sjónarsviði fyrir rúmum 2 áratugum síðan. Þá kom út þessi bók sem heitir The Competitive Advantage of Nations eða samkeppnishæfni þjóðanna, ef svo má þýða það, og það var Michael Porter sem gerði það bók og hefur haft mikil áhrif síðan. Stjórnvöld á Íslandi hafa reyndar beitt mikið eflingu klasa eins og það heitir. Það hefur ekki síst verið í svokölluðum vaxtarsamningum ráðuneyta aðallega iðnaðarráðuneytisins við atvinnuþróunarfélög undanfarin ár og hleypur sá stuðningur undanfarin árið á milljörðum ef ekki milljarðatugum ef allt er tekið til. Í hefðbundnum skilningi klasastjórnunar í anda þess sem mælt með heyrir þetta ekki undir eiginlegt klasasamstarf. Þetta þarf alls ekki að vera slæmt. Það getur mjög margt og hefur örugglega mjög margt komið út úr styrkveitingum af þessu tagi en inntækið í klasastjórnun ekki endilega með þessum hætti. Og ég held að ættum frekar að kalla hlutinni eins og þeir eru. Þetta eru styrkveitingar en ekki endilega klasasamstarf. Í skýrslu Ríkisendurskoðunar frá árinu 2010, gaman að vitna þá stofnun, menn eru því undanfarið, segir að vaxtarsamningar verði einn helsta burðarstoð atvinnuþróunar og nýsköpunar við að efla staðbundna klasa og auka áhrif heimamanna á stefnumótun, framkvæmd og eftirfylgni. Þarna sjáum við eitt dæmi af mörgum þar sem farið nokkuð frjálslega með klasahugtakið. Og það ekki undarlegt þegar hugtakið notað á svona víðum grunni að fólk alls ekki með þá hreinu hvað klasasamstarf og klasastjórnun Við höfum líka heyrt að margir eru tilbúinir að tala hugtakið niður. Já, á nú að fara í enn eitt klasasamstarfi. Hafið þið heyrt þetta? Mér grunar svo sé, en það breytir ekki að við erum mjög staðföst í
að markviss klassastjórnun verkfæri sem getur með réttu vinnubrögðum skapa mikil verðmæti og virðisauka einstakra aðila sem þáttaka í samstarfinu. Þessi aðferðafræði og hugmyndafræði að vaxa mikill fiskur hrygg bæði austanhafs og vestan. Barack Obama, ríkisstjórn hans hefur sett að segja gríðarlega umfangsmikið átaka á þessu sviði og vinnur að því undir forystu á Harvard háskóla og Evrópusambandið lítur á klasauppbyggingu sem einna hornsteinum efnahagslegrar uppbyggingar framtíðarinnar. Við í Gekon erum svo lánsum að njóta í þessum efnum fulltingis færustu sérfræðinga heims á þessu sviði. Við höfum nefnt Michael Porter og nánasta samstarfsmann hans, Þjóðverjann Christian Kettels, sem prófessor bæði við Harvard og Stockholms háskóla og þess að hann forseti TCI sem eru alþjóðasamtök klassastjórnenda. Og við erum líka afskaplega ánægð með það að í þessu verkefni ferðaþjónustuna sem við erum að fara að ýta hér úr vör, njótum við leiðsagnar Emiliano Dug sem er prófessor í ESE háskólann í Barcelona. Og ég vil nefna það líka hér sem mjög ánægjulegt að þessi menn eru ekki eingöngu afburðamenn á sviði klasafræði, heldur hafa þeir allir komið hingað til lands nokkru sinnum og ferðast landi og eru afar hrifnir af landi og þjóð. Við skulum ekki gera lítið úr því þegar við erum að vinna með þessum aðilum. Og Emiliano var til dæmis hér síðast fyrir mánuði síðan þar sem var einn af aðalræðumönnum á afmælisárstundinni Icelandair Group og mæltist erindans mjög vel fyrir. En aðeins að minnast á, ég heyrði sögu margt fyrir löngu sem afskaplega minnistæð. Það voru 2 menn að vinna í Sínaí-eyðimörkinni fyrir margt löngu og voru spurði hvað þeir voru að gera. Annar sagði ég að móka sand og hinn sagði ég að búa til píramída. Báðir höfðu rétt fyrir sér, en hvor ætli hafi meiri starfsánægju út úr því sem hann að gera. Það alveg ljóst að þessi vegferð sem við erum að freista þess að leggja upp í, hún meiri anda þess sem var að búa til píramídan. Við lítum á okkur sem að þetta sé ekki eitthvað tilviljanakennt skref inn í stærra ferli, heldur lykil hugtak í þessu, grunnhugtak, það er samkeppnishæfni eða competitiveness. Þetta hugtak líka dálítið misskilið en þetta fjallar í rauninni það að auka framleiðni, velsæld, farsæld og sem byggir þá á grunn atvinnugreinum sem að bera hagkerfi og þjóðfélög uppi. Það mjög mikilvægt hvernig að þetta sé leiðarljósið. Það reyndar samkeppnishæfni hægt að mæla út frá gríðarlega mörgum hliðum. Við þekkjum það eru félagslegir mælikvarðar, það eru nýsköpunarmælikvarðar, það eru hagrænir og svo framvegis. En svona samkeppnishæfni og allir þekkja World Economic Forum, það má segja þetta mótil hér sem að alls ekki flókið, það byggir á 2 elementum, annars erum við að tala um þjóðhagfræðilega samkeppnishæfni, macroeconomic competitiveness og síðan rekstrarfræðilega. Og þessi þjóðhagfræðilega, hún fjallar annars vegar hagstjórn í hefðbundin skilningi þess orð, bæði fiskal og monetary eða fjármálaaðgerðir og peningaaðgerðir. Og þetta eru mælanlega breytur. Hérna á þjóðhagfræði hliðinni erum við líka að tala félagslega innviði og pólitískar stofnanir. Mannauðurinn, hérna hafa Íslendingar skorað mjög hátt í samkeppnishæfni, menntun, heilsugæsla, jafnrétti og svo framvegis. Réttarfarið er gríðarlega mikilvægt og löggjafinn bæði opinber stjórnsýsla og bæði stjórnkerfið, stjórnsýslan og löggjafinn gegna hér miklu hlutverki. Þetta er nauðsynlegt skilyrði samkeppnishæfni en þetta er ekki nægjanlegt. Vaxtabroddurinn í þjóðfélögum, hann verður ekki til hér. Þetta þarf að vera hins vegar í lagi. Vaxtabroddurinn, hann kemur hér. Og hvað höfum við hér? Það er annars vegar hversu hæf eru fyrirtæki til þess að móta stefnumótun annars vegar og hversu góð eru því að óperera eða að reka sig. Hversu skilvirk eru þau? Þetta er innri styrkur fyrirtækja sem er hægt að mæla og er mælikvarði á samkeppnishæfni. Annars vegar það. Hins vegar erum við að tala hér starfsskilyrði ólíkra atvinnugreina. Hversu er mikilvæg framleiðnin og svo framvegis og þetta er út frá demantakenningu Porters og þetta er þetta umhverfi, innri starfsemi og ytri og kjarninn í því er einmitt þroski og heilbrigði einstakra klasa og það eru klasarnir sem knýja heilu hagkerfinu áfram. Þetta er svona kenning sem hefur verið margar rannsökuð og það er ýmislegt í hennar spunnið, hún er ekki gallalaus frekar en önnur mannanna verk. Þetta er við erum að vinna hér í þessu hér mengi, hvort sem það heitir jarðvarmi eða þá vonandi ferðaþjónusta. Og þetta er þá kjarninn og hluti af píramídanu sem við ætlum að fara að byggja, það er að segja að með því að fara í markvisst starf þá vonumst við til að það sé hægt að ná árangri, mælanlegum árangri í að bæta
starfsskilyrði, bæta innri rekstur og að framleiðnin og þá vonandi líka afkoma fyrirtækja innan greinarinnar hún verði betri og þá ekki bara fyrirtæki í ferðaþjónustu heldur líka tengdar fyrirtækja sem mörg hver eru hér. Sem sagt, löngum var talið að stjórnvöld eru drifkraftur efnahagslegrar þróunar, hvatinn og ákvarðanir stefnu kemur frá hinu opinbera. Rannsóknir sýna að þessi aðferð, hún dugar ekki samkvæmt hefðbundum mælikvörðum og heldur þessi hér leið, þar að segja samræðuferli stjórnvalda, fyrirtækja, mennta- og rannsóknarstofnana, akademíu, framleiðenda og stofnfunksjóna ýmiss konar, það hún sem er leiðarljósi í þessu. Og við ætlum að freista þess að fara þetta sem heitir á mjög ljótu móli bottom-up process og yfirskrift þessa erindis míns, að það hún sem við ætlum að reyna að feta og höfum reynt að gera í jarðvarmanum og ætlum að reyna að beita svipaðri nálgun hér líka. Talandi jarðvarmann, þá tókum við okkur, þá erum við ekkert að gera þetta ósvipað, reynda fyrir Rósa mun betur inn í verkáætlunina og hvernig við höfum hugsað þetta. Það fór heilt ár í að greina klasann, kortleggjan og svo framvegis eftir þessum aðferðum. Það tók alveg 8 mánuði í það að móta stefnuna, hvert skildi fara, en þungin í þessu hefur verið verkefni frá því í júlí og líku núna í árslok og þá hefur við verið að vinna á ólíkum sviðum og þarna var einmitt myndataka, líkt og við erum að gera í dag, fyrir 1,5 ári síðan þar sem 20 aðilar sammæltust að fara þessa leið og vinna í þessum 10 verkefnum sem hér eru og ánægilegt að sjá, það einhver andlit hér sem ég sé að eru líka þarna upp á sinni, eitthvað hafa tiltrú á þessu, ég sé að Grímur, Hall og Þórólfur og fleiri og það verið að vinna sér bæði að nýsköpunarafurðum, það verið að endurskipuleggja menntastrúktúr, það verið að vinna hér markaðsvinnu, risa ráðstefna næsta ári, það hefur komið stýrinni stjórnara sér gagnvart atvinnugreininni, gagnaöflun, samskipti klasa og stjórnunni yfirleitt og fjármögnun aðferðir og fleira. Alltaf langt mál að telja þetta, en þetta ekkert ósvipað og við munum vonandi lenda í að það þessi ytri verkefni sem við þurfum að takast á við sem að skipta máli og við bindum vonir við. En við ætlum ekki að vera 18 mánuði að þessu, við ætlum að vera 12 mánuði. Teljum okkur kunna meir, geta meir og hafa þekkingu til þess að bera. En þessi 20 eru orðin 80. Þetta eru framleiðendur, stoffunksjónir, vélaframleiðendur, akademían, hitaveitan og túrismin og slíkt. Hið opinbera sem að koma meira að þessu og félagasamtök og skammstafanir. Þetta ansi mikið flóra og ekki kannski búið til á einu degi. En við finnum mikla jákvæðni og frá og með 1. janúar munum við vera með nýjan strúktúr í gangi, aðeins formlegri en verðum samt að leita þess að missa ekki sjónar á grasrótinni í því sem við höfum reynt að tilengja okkur. Nú aðeins varandi þessi hópur sem hér inni, þar að segja þið komið svona stofnið til frá 3 aðilum, eða 3 svona geirum eða greinum. Í fyrsta lagi þá eru hérna aðilar úr ferðaþjónustu, eðlilega. Það eru flugfélög, það eru hótel og bílaleigur og svo framvegis. Það eru líka hérna mjög stór hópur sem afskaplega ánægjulegt sem kemur úr svona stóðfunksjónum við þjónustuaðilar við ferðaþjónustuna. Það ekki endilega kjarnastarfsemi. Við tala hérna banka, við tala hérna framleiðendur og við erum að tala tryggingafélög og fleira. Þannig að það mjög mikilvægt. Og svo að lokum 3. vítin og það hið opinbera sem að við höfum núna undanfarið verið að ræða við og þá ekki síst í anda þess sem að þið hafi heyrt talað að það undir heitunum græna hagkerfið. Græna hagkerfið sem sagt komið að þetta þingsályktunartillaga sem samþykkt var samhljóma á Alþingi í vetur sem sjaldgæft á þeim bænum. Þannig frekar svona átaka áherslan hafi verið í gangi. Hins vegar þá var þetta samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og ályktar að félag forsætisráðherra að stýra mótun aðgerða áætlanir grænt hagkerfi á grundvelli tillaga nefndar Alþingis eflingu græna hagkerfisins. Aðgerðir miða að því að Ísland skipi sér í fremstu röð á alþjóðavettvangi sem grænt hagkerfi með áherslu á hreina náttúru, sjálfbæran orkubúskap, nýsköpun og menntun til sjálfbærni. Þetta hljómar mjög vel, en það eru skilgreindir líka ákveðnar leiðir sem að menn eiga hafa að leiðarljósi. Til dæmis það að hagrænum hvötum verið beitt til að efla græna hagkerfi, beiting auðlindahagfræðinnar til þess að fá sem mest út úr takmörkuðum gæðum og svo framvegis. Mengunarreglan verið grunnur að gjaldtöku
grundvallaratriði og að innleiða þessa hugsun inn í þessa stefnumótun gríðarlega mikilvægt og við erum á leiðinni á fund hjá verkefnastjórnum græna hagkerfið á föstudaginn, ég og formaður SAF og SAF hefur stutt þetta mjög vel og dyggilega líka og kunnum þeim eins og ykkur öllum mestu og bestu þakkir fyrir. Og ég ætla að fara að stytta mál mitt en ég ætla bara að ljúka þessu á þessari mynd hér að það sem við erum að fara í gang með þetta svona breytingastjórnun og hér eru aðilar sem koma úr ýmsum áttum og eðlilega eru hér uppi ólík sjónarmið og þú ert líka með ólíka hagsmuni þó kannski að heildarhagsmunir séu sameiginlegir. En þegar þú ert með ólík sjónarmið og ólíka hagsmuni þá nokkuð örugt að þú ert með ávísun á hvað? Þú ert með ávísun á ágreining. En ágreiningu getur leyst, hann getur leyst úr lagi ekki á tvennan hátt, getur verið jákvæður, hann getur verið neikvæður. Ef við berum virðingu fyrir ólíkum sjónarmiðum og traust gagnvart ólíkum hagsmunum, þá eigum við að geta fundið sameiginlega lausn sem að kemur okkur áfram og það það sem við ætlum að hafa leiðarljósi. Ég ítreka þakkir, gaman að sjá hversu gríðarlega öflugur og mikil stuðningur við þetta frumkvæði og það eina sem ég lofa frá okkar hendi það að við ætlum að reyna að gera okkar besta, annað ekki hægt. En takk kærlega fyrir mig og virkilega ánægt að sjá okkur öll. Takk.